Tei mo thanai bosorni proshno nailaidi ko. Tun yang. Tamo warik tini thani sa bondo hode ge Silpi, bondo hola. Tongori sir. Hai Silpi, ang kisa naiya na. O manthai. I coming. Bor se manthai manthai. Hapai di dore. Tam chair rong swkang o sudu mung khoi no ho. Agi khoma loi ba khodo ting tha ta. Dol khai dol. Or ta khudi hai kono asuk di. Lachi liya da ne. Ning gana da asuk na. Asuk di orno. To ako. Ang bai baksa agi por tongma si tabuk. Teha. A jaga jaga nang lachi liya de. Tam lachi nani por nani kuno. Cherai okora nango. O sati ke tang ne khebi ma tula bo. Chini usite wati wa mani mar. Sukka. Ba, satung si ble. O yang satung kono chini ko wati tongo. Chen nok nok maya sar si bati bati. Ba kon flow di. Tam thong ni. Boy si boy. Oh. Ya. Baigan. Hoi! Tamo nila? Por lai de. Tama thai ang hai kokoro sinya. Ma thai chai de oro go. Agi si class sansa por ja, no sir hin tongane. Apon oro simpan sir hin de. Ya, sir. Apon moro khai tam bano bai khala bo. Kolom to. Basa khaino phungai kheno mono nugo. Hingka? Hingka ang swikha ta. O kwpal. Nwng oro noro tong sinai tei wngliya. Mo chosma rok khaina hala ba. Chosma rok se nwng. Tamo chosma rok laisa de nwng. Himpuro hajui habu mokolo ang bai se twi nokha se. Himpuro se akon sadi pan bera na bo oro phano. Bera ya. Olo khai samai rok thangna. Tamo. Pen dokan khe na, tam su dokan khe abo. Yakung bikimu lok ma se, ta sa sidi. Cha jabra lok tisi lok. Akon boyes khe no ang baksa hwnkhe ba, hwnkhe oron da, bura wngkha bai bikimu lok nai ta, nwng si aron aro kwlwk tongo hwnkha, nala nini mwnaisong boyes se, non chwla thangbai kha. Kwlwk ya ble, tam kwlwkna tongsa. Ang borok kwlwk khe ba, ang waisa panche utla rogo habwi tukuya kho. Oh no! Do akon kok ba didi. Nwng kok khoda mang khula. Kok kho pok thangkhe. Aboni bagwi nwng kwlwgo. Kok kho pok thang ta. Kok kho sodom si pok wngkha. Naila naila kok kho si pok thang borok. Chandra ber no hoite duba. Hu! Koni hoite se kok kho bo pori bole. Do nwng master si hwnkhe koni khikorok bo sade. Koni khikorok bo to tong ba. Tang kwrwi wngsa. Boro nuk nwng, boro nuk, bo master phwrwng nono. Nwng tai nwng master khai tong le. Oh no! Norok bai khaino mwtwi, mwtwi je sastro tong haino ang bokhorok chajago. Yango delmo phaio bo. Bosor burum burum. Ati koni khikorok borok to tong ba. Tongo, nono sa master khe koni khikorok bo phone saime. Wngkha, wngkha, kokho sidi thani. Kokho abo Chandra Bel no hoite no wngla. Koni hoite sidi kokho, boro Chandra Bel no hoite kok tongba. Chandra Bel no sidi hoite sidi wngkha. Non sa phrwng abo sa phrwng. Ang naki pori phuru. Ba kon Chandra Bel no hoite si phwrwngla, kolom da to. Kolom to jakliya. Hwnkhe ta hane phai bano. Porna phaio. Swiya to phaiya bole a. Do pori khna lala. Pori khna lingga. KUR krok. Nwng a tang swijak ba tang por de. KUR. Hwnkhe tamo? Kurok. Kur sijak le. Borok kur chana sa. Hwnkhe bwdai kurok nukle na. Kurok. KU ku R rok. Kurok. Segle. Bodi ke phwrwngwi nono. Ti no so master tong la. Kur se bodi kur. Hwnkhe yang tei tamo tei kaisa. Kurok. Tei kaisa barang khaija ko. Kurok kos. Kurok kus. Kurkus si bwlmo? Korokus se. Kurkus de? Korokus. Kurku. Korokus. Kurku. Korokus. Khana do, khana di, khana gari, khana gari. K de. K. U. U. Ku. An log log hito na. Ku. K. U. कैसे? कैसे? Ke. You. Ku. Dok, question kaisa swngano. Sari. Chini Bharat buphuru sadin ma? 3 mas siko ble. Kharap ni. Bwrwi khe 3 mas? 15 August 2025 o mano. Hwnkhe? Hwnkhe ang aphuru se berai hwnkha. Mole. Abo wngkha, mo kobita no kaisa, mo kosoi phunukdi. Mo ba mukumui no ma ble. Hwnkhe pore khwnala, pore khwnadi. Ma, ma khe ma khwnai. Muiya swrwngmani. Kok tongo ta. Man hwnla nwngba? TSE tahi norotro. Khe sagare atwi ja pok tongha. Man hwnla pori khna nwng tini maya kutulai doroni. Mijiya thuma logo logi bachai swrwngma se. Dongkha mo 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 pori. BE be ST. Hwnkhe? BEST hwnkhe be ST. Best. Miya swrwngma se mutra tong tong bachaui. Nwng bokno phano lachiya da? Bono tamo lachina tong cherai rokno. Cherai rokno nwng nwng bai nwng bai bini boyes kha khapi. Khapi aphan ta bokno bangsi chwng chwng no tamo lachina tong ba pran chokra diba. Maya cherai le. Nwng dolo tini sini phat kamu. Abo nang nang ponna phaikha. Bui bai hwnkhe bujaga nang na. Do hwnkhe pohor next question. Tripura ni mukhyamantri sabo? CM da CM? Aba Anil Kapoor ta. Bodi khe Anil Kapoor borok nukna. Tamsa TV o news nai phaikha. Aba cinema singna ble nayo. Tut boro cinema. Tamsa news nai phaio. Abo film si bile, abo film no se nwng news hin tong hwnkhe, bwrwi khe nwng pori khele pass wngna ba? Hwnkhe tangwi tola o breaking news hin swi bile. Hwnkhe abo rok khe nwng porna rwngo breaking news rok kha. Ee, bui sao khe abo khwna ta. Abo cinema se Anil Kapoor ni nayok film, bujikha? Abo news ya, abo haino cinema se bui tisalaio. Borok puiti sama rok bwrwi khe aro TV rok phai tongo se. Nono buji na kan bokhorok se phai thanai. Abo cinema se. Nai ni hin thani nini nogo thangwi. Bwswk khe bo aro suspend ni kase ma kolok kolok rok no. Cinema hwnkhe ba phunuknai ta. Boro news ba bo news wngkha o bui nwng nukya da accident rok wngkhe aro chagwi phunukmani abo wngkhe news hino. Abo bo chagwi phunuk bwla se. Abo khe film se. Abo film phano. Nwng news rogo bulaima nukba abo bulaima tongo. Borok film rogo bulai bo film rogo hamjakgo kharlaio mangsi bwle. Wngkha wngkha nono ang nono pan pailiya. Abo news ta. Samung twi phaichuka. Kok akhai tamo kok sakha pepe. No thang sini nwng kok sakha. Kok bwrwi poriya. Kono maya. Sir, mo kaham no ri rohor sini. Abono ang telescope keche keche tang simi ya. Hai bono simi kolok kolok khana mani. Wngkha pohor, se aro onek disturb wngjakha nini bagwi, nwng tini thang sidi, khana tamo phai sidi. Aw. Hwnkhe? Nini baire wng mai khe kok tongo. Tamo kok? Abono, se aro onek disturb wngjakha nini bagwi tini. Nwng je kaham khe nogo porna bo. Nwng ano nogo class khai paiya khe? Tamni chwla de, sir. Boni chwla. Ani to hwnjak ta. Hamjakya. Ano hamjak tong ani sing. Chwla naithok bwle sir bo, nwng hamjak khe ang hamjak. Sir chwla naithok mani. Ang hamjak mani. Thik. Nwng bo kwrwi salo ba. Ang hamjak se mani. Akon nwng tini thang sidi do. Khwna phaisidi. Akon manthai. Kabo se lai phai do. Oi, borok oro satu kabo. Thani ga phaina sai bo. Doko, doko. Abo ani slai pan chokra. Aske gada wngma. Bo chai suanani. Dopor lai norok. Abo norok kung tulana kwrwi. Onek bo ang baksa pormani hwnkhe. Ta phan cha jaga jaga norok baksa iko norok se swlap thaka norok cherai cherai. Phuru haino bano tuklai tong phuru. O, nini sai okra diba sir? O, abo nini sai bura wng tongtw. Abo kaka no riwang bo. Kaka sa sudi ri sidi. Mutwi rok phai tongkha, phai suwa. Do kon ang seleka. Thangwi sidi tini sungno do. Se sadi thok la hanga. Aw, o bo sadi thok long thano bimo. Bura ya da, dis komo kha ta o kaka. Nangkha, pokha, pokha, bo motwi sadi sutun pogo. Mo cherokno nudi na himani somoi se maiye office ayang ayang laisoma laisoma. Orono khe thanda wng tongo nobar sip sip. Abo buphuru le somoi tongna hino office waisa borokno waisa phwrwngdi office waisa thangdi. Hai baba, nwng oro de? Oh. Ang kheno naichomma no, no, nukbaiya, oro se dekhlai mai se bo ang. Oro no gas thanda hinwi tong tong babu tamba. Baba kisa ano rang rohor de, kam mang tongkha. Rang ba kusklo ebli babu. An se office license no rasa kwrwi tongo. Pa, pa, pa. Nono ba ang aswk porimani ani bung kisa phano kwrwi bwle. Tangkha babu takle. Nai basa porinai sasala. Nai basa chakri mano. Tak bo chana sabai no nwng bai dalan paki gari gwnang. Ekdom khusi bo tong bo tabuk. Nini khe pa ano kisa phano rang sama rohormaya. Babu nwng kok da khna kha ba kaham kai. Borok wngkha rangchak wara rok gus naharu. Abo kam khaina hwnkhe aro lakh, lakh, lakh hisab naharu. Hwnkhe ang le nas nahaijakya, ang atwi bekman kam rok khaijakya hwnkhe ba, bwdwi khe le yago rang phaina ba. Abo hai kam khaimani wngya, ulo phano tongsa wng thanai. Nwng belai kam wansuk namo hai wngo, aswk kam kam wansuk no. Nono le, nono pori phuru ang bwswk rang thaka saiman. Jaga jaga line ma rikha, rang rok bwswk ma rikha saiman. Huh. Ani pore rang rok sachuka, buini aro samung khai khai se nono pori khna bwle ang. Nini baba no nwsa phano chubai manliya, bwswk rang sanmani. Are babu, abo khe manglak ang, atwi rang chana rok khe manglak. Abo khe maya ang buisa khai chai tongthung, ang manglak abo khai, ang ta sari abo. Baba, kisa wansuk naidi. Tabukni dino aswk sulana tongwi chukglak. Nwng nini ere nini dolok chakri bakri khaibai dalan pakri thamwi khe nini chakri khaima bwswk bwlak khwnadi. Taphano ekta phano puisa kwrwi nok rok tangmani bwlai nwng aswk chakri manwi bwswk balok kha. Tabukni dino sulana tongwi glak, rang ajino samung naidi. Chikon matha kotor phano to, dui number mal phano to phano rang khano baba tabukni dino. Hwnkhe se borok hinjago. Rang kwrwi hinkhe tamni dino borok hinjakya ni jephano chakri kotor khai tongde. Nono boi kaham hingla nini thai rang kwrwi sini ma sungnai. Babu, khwnadi. Thokiwi chamani, bohogo to kwlaio, hai phano hojom wngya abo. Hwnkhe, bwrwi khe le thoki manai ba? Tang tongthun boi, koto koto dalan tang tongthun. O dalan no tang phaini bwno. Salsa salsa borok de thokimani, jesa khe phano abo o jaga ni jaga kwlaio. Thokimani wngya de. Abono ang mang maya, ang thoki khe maya. Aboni bwswk nangma nwng takle rang. 5000 rohor ang samung nang tongkha. Uff, yago bo, ani bo, aswk kulok ya ta. Ang 5000 nango, ano ekdom ta emergency se nang tongo, ang abo message sanai mane eka kono rutuk rutuk sanai bai baba. A dalan paki rogo tono muchungo, ang AC rogo sai tono muchungo, bui hai khe. Baba no bui kita bujiri ni baba no bwkha bujiri ta. Tei khe ta rang hoi mangla. Kwswk kwrwi hwnkhe kuskulok ya. Ang bo office rogo thana nang le, kwswk kwrwi hwnkha. Mo nangmani ta pura nangkukmani, nangkukma bai se sanmani baba nono. Do nogo phaiwi bebosta khaiya nang, nogo thangsuk di. Yago tujak kwrwi de kisa se phano. Yago tujak kwrwi. 5000 tuya phano mana khe chakhum ta. Yago tujak kwrwi hwnkhe tang haina ba. Do ko baba. Thangse bono ang. Do, do, no. Mas malai khai ba. Mo rang, rang. Onek bejal. Tak boro se manai rikha. Tam na tini saisung tei rok khai tam khaya da borok. Borok first phaiya khe ang tam khaina la. Biko ang pora rohormani sija tukha. Ma khna bole. Tukha bole sir. Biko, biko phunuk de tore. Oi, oi, bwkha boro, phunuk de ma khna da. Sir, I love you. Ha? Tam he? Porana phai, hamjakna phai. Nono ang atin bagwi de tuition phwrwng tong. Sorry, sorry, sir, ang tam sa ting thaka. Pora suna le kunu phan kwrwi, hamjakna sibla bo. Nwng bai ang match de tong ba. Atin saichung phwrwngna muchungya borokno, tei rok bo ta selek kha. Saichung phwrwng kha tei biyang biyang sabla bo. Thang se ringkha suti. Hanai. Hanai. Bwrwi le nale naithogo. Haiphano tei rwna chaya. Abo hala hamjago. Bo se khapiya ta. Jesa porikha to 4-5 bosor se bwla boyes phermani. Buiba tamo hino. No, bwrwi le nale naithogo no. Ang khe bono aswk chwla naithok hinwi hamjakma se, bo khe ano hamjakya. Nukgano bo koidin hamjakya tongma. O tini ano bwrwi naina phainani. Ang tamo khe tongnai kha lachimani. Swkang phano nukjak hwnkhe, nini bo nukya kho. Chikla dang tongkha, bura dang tongkha, naithok dang tongkha, sitra dang tongkha. Daran swngma nainai. Thwt, amo kobon takha, ati kok rok phano daran swngo, nini dada rokno. Bo phaikhe ang tamo khe tongnai khe lachimani, mwkhang saklop tongnai. Bo mwkhang khuluk din swkang aste aste khe khuluknai ta. Tamo se lekha phainani. E, phaikhe to asini ang ready khai sajak tongna kho. Baba, boro de tong? Eh, tongo, hapai de. Are baba. Oh, aswk lai tei ko. Oh, nwng mano, humle kok samani wngna bole? Ang no. Oh, iko omono baba no twi tai ko. Salai no, phunukna hinai. Oh, bono phunukna na. Ang no na di. Kwlwi. O kwlwi. Hai tongo dara. Bwrwi borok ba sajak tong ang khe le tokhna te. Emne buai rok nwng le tam khai ba? Oh, ani bwsla de. DC khaio, deputy collector khaio ta. Oh. Hingke babu no tam rok khai tong ba emne? Ang to eko party rogo khai neta rok himtwrwk tong phuru ta. Oh, kaham se bwla. Emne buai rok no khai join khaima rok bwswk balok kha? Oh, ang khai 5-6 mas rok wngkhna ta. Oh. 6 mas rok kakhna. Hwnkhe ba bisi balok ya kheno ta. Aswk phai di koro. Bwrwima je phaiwi achukmani rima hwnkhai tongkha, mwkhangno kisa phano phunukna ba. Hai babu tamo bwrwima thang phaikha sa? Lachijagwi thang na ta. Oh. Oi babu, oi. Mo ba no student se bwle, bahai ni oro twi phaikhe. Hai mano ang bo, ni satri no. Hai phano se nwng belai kok kwbang hwnkhe ba, ani bagwi no nono twi maya khe ta kok saya kok. Hai phano nwng sajak diba? Chajak to chajago, hai phano lachiya diba ang khe. Satri hwnkhe ba nwng kaijak manglak diba? Chajak ya, chajak liya ani mwnai no. Chajak to chajago, hai phano personal kok sana nangnai tei bo bai. Kok salai nang. Da kon salai di ta hwnkhe. Ani baba kon salai di sanai khe. Da kon. Chwng bai kok khai tolai no. Tamo kunu phano saboya hai da bono. O cherai kisa kok kwbang tongo, ani bagwi se bono ang ani kwma to. Ya khe bo first paira kwma saima kha hwnkhe. Oh. Tabuk khe oro khna kha hwnkhe kok. Tam jani kok sanai thangkha ba ta. Bo kisa lab lachijago babu khe. Oh. Emne ang bo sajakya no bono. Oh. Mane photo rogo phunukjakya ta. Kok kwrwi borok kwnwi kha baksa khe jodi hamjak lai khe ba kai rwmano ta. Amo sawi khe sawi kok sawi hai khe ta hwnkhe ba tini kok bai kwlanai kok khe kok. Kainani ang khe amsi salai thaio kisa naikhe ba. Na salai paikha thung ta. Je biyang thala. Jia. O Jia. Oma, lachima sisa. Sir bai se ang kaijaknani, sir se ano bwrwi naina phaijak. Tei se ang sir no bo hamjakbo tongo. Tai se tini ang sir no thogwi kabamani, cousin thaya hinwi. Dabrani bujon hinwi samani. Lachi sukha ang sir no thogwi kabamani. Tai bo bai se bwrwi naijak nai tong. Tang hai tong la oro hunu hunu kok sai. Hunu ya sir, ang sai se kok sai tongma se. Tamsa Jiya nwng lachiya da, kuchungo thokai sawi oro ting tong phainani. Nwng ba sabla sa kuchungo khai dabrani bujon hinwi, moda nini dabrani bujon. Dabrani bujon wngma khe wng paikha mas kaisa swkang. Sir bora ang ba kuching rogo ba ang bwrwi naijakna naijakna hin sarakna sa. Sadio khamtama hai khe gang bengaijaknani lachiya diba, ang ba gang sarakliya ta thoi se kapkha ta. Emne khe nwng ang bai kaijaknani kuno problem tong? Ani le problem kwrwi. Sir, emne khe ani bo kuno problem kwrwi. Ang bo nono chajagwi tongo. Coaching khai phuru simi ang nono chajagwi tongo. Nono nam naithokjago, ang pori pori maya nono mang simi naithokjagwi tongo. Ang tini uanasukha ano bwrwi naina phai phuru sabo phaino sabo phaiya. Olo khe nono nugri rwui belai nang tongthokjak sukha. Doa ko, chwng hamjaklai tongano, tabuk to kaijak maya kho. Te 6-7 mas pore kaijakgana, ani bo khe position hamya kho bwla. O sir, kuno wngya abo, nwng ano hamjakha, chajakha abo ani bagwi belai no kaham, tei ang belai no chajakha nwng ano hamjakma bagwi. Hwnkhe jotono chajak lai kha ba? Takhai kainani kok rok salai suan ta. Ang sari baba, ang amo khna nai tong ta. Hwnkhe dati kaima khai chajak ma ta hwnkhe. Ang amono o buphuru kainai rok amono sari ta babu. Ang bai doi doi tongo kainani ang bwsano ma suru se kai kai ang bo nukhung kaham khai konom suga. Taklai khai taklai kaisa wani hin tong ta hwnkha. Ang kai de. Tagwi ko mo khe bono te mas kaisa pore rogo phan ta. Baba khai tam hinsa taklai de kai kaijakna hin. Kaijakma to kaijakano. Haiphano ani bo chakri kwtal bwla. Tei 6 mas swk, 6-7 mas swk tongo nangnai ta. Do kok kwrwi tongmano. Rang puisa bo kulok ya bwla aswk. Gaphur phano kailai suan ta nongno. Do aswkno kok ta hwnkhe. Da kong khe babu. Himlai suana. Olo rok kok ta phedi do, kwchar maja rogo. Eya, iko tei tamsa kok to khaba, kaina, kaina ni bebostha gana phuru, asa kol khere ne, borok thana chibo tolai suta. Tere ro hamla lai khaba. Thangsa na babu nga. Do akon. Are baba. De. Tang kwlwi ni kha kok thaisa phano sayala. Lachibo dara, ha se kwlai wngkha ba. Aboro tei sa rok hin tong siba kaijakmano. Chakri gwnang mankha kaham se. Borok bo kaham wngna nukmani. Thangwi akonwi kaijak akonwi khusi khe tonglai ta kaham khe. Amo tei tamo nini bwta ba nini kaham no ma naisinai bwle. Ang mano sari ba dara swkango no gosibo hinwi. Wngkha, wngkha, dara, aswk uana nangya. Ang kaham khe pori hai no. Thangsu de. Nwng ba tamoni buino kumui rengwi tonbai khe jotono no. Nwng bai ang kok surjak phano buini bwskango rw ari ta hinde. Lachi bwle ang bo. Akon, sorry, sorry. Sorry, sir. Tei sari liya. Akon, sorry, sorry, ma. Akon, aswk rok ta khadi. Jotono student bile, lachibo ang bo. Ang nokni borok no naiwi sari thik wngjak hinwi. Ate hima chaya bile. Akon nwng bo aswk rok ta sari de. Student rok kumui thik wng kha de hai da. Nokni borok naijak phano laisio bwle ang bo. Akon sir, sorry, tei sariliya ang. Sorry mang hwn tongo sal phaikhe. O da Sibla. Nono office thango malaiya, somoi kwrwi ang bo aswk sob somoi thangmaya. Hwnkhe ko tuition phwrwngma jaga ma phaikha ta, sabo nangwi. O, eko nogo thanai tongmani ang bo, tam kam nangba da ko. Club nok tangnani jagani bagwi soi nangmani kisa, pass return rok. Bo, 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 o kha jaga de. Abole manglak ta da. Abo aino kwrwi be aini. Abo wnglak. Ba, norok nijini buaino boda rimaya. Buiya bole, ni das bole. Aha, da, norok kha ta twi. Ang atwi be aini kam khaya. Abo aino kwrwi kisa phano. Nwng jespan sari da, abole ang manglak. Teisa ang neta local power bo tongo. Norok ano boda rimaya. Norok aswk opoman ta khaisiri ta. Pa da kok buji di, abole be aini kotor. Norok jespan montri phan twi phai di. Manglak abole. Abo wngwi se maya ta. Ang atwi be aini kam khaya. Ba, norok ano aswk opoman khaisika. Bwswk rang nang sala, bwswk rang nang. Koila nang sade. Nini buaino sini atika opoman khaisika. Nono borok kaham hinwi. Kaya ni tongmani. Kaya tabuk no tei manang ta sasi dan bahano jongno. Norok jespan khaidi ani kun chukna kwrwi. Jesa jaga phano kai tongwi de nahan jwkno. Ang bo nang hai kaisa phano tongnai, tobo ang be aini kam hai khaya. Khna di mwnai. Tam dara. Nwng o borok bai ta kaijak sidi, ta hamjak di bono. Tang ba dara. O borok chaya. Nini dara ni kok se khwnaya, jaga kisa soi ri rohor di hinma se, jaga soi se riya. A borok bai le ang kai maya. Kisa sa kok se khwnai maya. Nono bahai khe sara jibon nono khusi khe twlangnai. Gosi maya. Nwng bo bai ta kaijak sidi, aswk no kok bono ta hamjak di, bwkha bo ta rwdi. Bo tangwi atwi wngkha, dara bai ang bono call se khaima naigranai. Swngchima naigranai. Hello. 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 Nwng tam dara bai tamo lai hincha? O, nini dara se phaiwi. Bo rang rok khita kwlang thaka ani mwkhango rang bwswk nang rok hinwi. Nai tei kaya rok bo hin sai kwlang nini dara. O, aboni dara ano phaiwi kutuk tong phaio. Nono bai kaya hinwi mwnai hin sai tong phaio. O, tam jagani soi ridi hin sao do ano, hwnkhe ba ang bo rimaya hin saka ta, hwnkhe rang bwswk nang hin sao bo. Hwnkhe ang bo saka, rang nangya ang, ang atwi bekman kam khaya hin sama se bo, abo hai khe kwlang thango ano. Aboni tamo lai hinwi call khaina hinwi swnglai kha ta. O, tei mas ma kaijak glak kha chwng nini dara kailiya phu. Atwi nini sao ano bo kaya kaya hin sapaio. Hwnkhe tamo khainani tabuk? Ang nwng sara tong mangala, ang nwng bai kaijaknani. Kaijago ang bo, nini dara gosi khe tamo kaijak tongna ba? Nini dara no swkang gosi rikha di ta. Abono ang le nwng sara tong mangala. Bo jemon tei opoman khaikha no, rang rok mwkhango khitarwi. Bahai ang kha abo soijo khai tongna hino. Abono chwng se takdam khailainani, ang le nwng sara tong mangala. Nini dara no gosi rikha di ta jeska phano. Nai kaijak laiya ni. Nini dara gosi tamo kaijago. Kha ko nini dara no gosi rwi call khaidi ano taisa do. Mo di borok bo mui kwrwi kai keha phano no songwi ma tonwi tei ang doro kai ma ta sinai. O ma mo kwa mui tongkha ble. Tei rok ma hanya. O baba. Oi, sade baba. Phaigiri yango. Nwng khobor kaisa se khwnaka. Tam khobor? Ang haino khwna khwna sini tongo, sasalang kwrwi ja nwng samani, o building nok tango, rang gwnang hwnwi, tak eko bini nai nai di. Joto news no bini. Hai, tamo hai thang sa, nai nok rok si tam khoda nukla sa. Mo bini khokjak? Bini no, ang non saya da, bini nok rok joto seize khai sijak sorkar bai. Oh. Rang chaman manjagwi. Ang non saya da, bek man kam hwnkha, jeske pa manjago. Ang ating si chaya na bole, tak ating no nwsla bui bai respect rijak tongo, borok kaham hinjak tongo. O baba, nwng to kha sika, ang le siya ja ba nono rang cha di rok hinwi sajak kha. Ang ba pori sai maya nor je por nai nor sai mano baba. Ang tei tam sana sa. To nwng ani kok khna liya, to nini je bui de choli kha baba abono sakha. Abono takhai bini mang, bini mang, YouTube khulokhain bini news o. Ang le mobile bo kwrwi khe baba no nukya. Sai maya khanai kwrwi kwtal nwng sawi ang phunugwi nukha ta mobile o baba. Bwswk kuti bo chajak phu bo tabuk. Oh. Abono jail o se bo tabuk rom twlangjak kha police rok bai. Hwnkhe baba bo tai yo yokno sa. Yok la kha bo tei oma rang aske chakha bo. Ang sasalangno borok kaham hin tong bole. Borok kaham hwnkhe borok aswk building nok kuchuk kuchuk tangna man ba. Gari baina man ba. Chakri o kisa se khaima bai. Duplicate khainkhai rang khatana baba to phano. Do tam khaibo nwng oro? Iko di borok mui sona hinwi iko kepro khangmani kumun chang tei khakmaya baba kuchuk ang bura bang khabla. Oh. Bisa ma khai tongmi khangmale ta. Ang bazar thang hati khai phuri phai nami tong pai phai phar nogo. Dakon baba. Ang bo tam khaijani hinwi bura wngkha.